Bakwethu siyadibana njalo kuhlelo lwamaviki wonke buza iBhayibhili likuphendule. Namhlanje ngihamba lo mfundisi Mpofu. Mfundisi siyakwamukela. Siyabonga. Salibonani balaleli. Siyamukela njalo ehlelweni lethu lale iviki lapho sifunda khona ndawonye ilizwi likaThixo. Sengathi uNkulunkulu angasibusisa abe lathi okhulumayo umfundisi Mpofu. Mina ngumfundisi Ndlovu. Inombolo zocingo 0718 196 0718 196. Ugwalo oluthi lona when God said remember. Ngilokhe ngilalo laba abaludingayo ngicela ukubana lithumele umbikweni kunombolo zocingo eziphiweyo. Mfundisi Mpofu, lamhlanje sikhangela udaba lwengilosi ezintathu leSabatha. Kodwa sikhangela udaba lwengilosi yesibili. Ngibona ngani sihle siqale ngalo silubale. Sizukubuyela kuzo zonke ukuze sibambe isikhathi sethu. Siyabonga. Ngizafunda lapha uSambulo 14 ivesi ngelika 8. Yes. Ithi yona salandelwa ngesinye isithunywa sesibili sisithi. Liwile iBhabhiloni elikhulu. Elinathise izizwe zonke iwayini lolaka lobufebe balo. Yo indaba esikhangelayo namhlanje. Indaba esikhangelayo isithunywa buyele emva kancane kungenzakala abanye abalaleli mhlawumbe basikhutha kulana kuvike eliphelileyo. Siyabonga. So lapha lokho sigcizelela ukuthi kuvezwa umfanekiso lapha oyesithunywa kumbe ingilosi. So ingilosi yisithunywa. So lapha okwabona uJohane zingilosi kodwa zingumfanekiso omelele ibandla kumbe abantwana bakaNkulunkulu abamyelele loludaba lwengilosi ezintathu abaza kugijima ngesiqubu esikhulu bayeluchumayela beluhambisa okwenza ukuthi kuthiwe kule ngilosi ezintathu ukuthi ludaba lunye kodwa lulesigaba ezintathu. Sohlowa ngiqalela ade ngifuna ukubuza ukuthi kanti lolu luzimele lodwa lokuqala olwesibili olwesithathu. Siyabonga. Ludaba lunye. Ludaba lunye olugcizelela izigaba ezintathu ekusindisweni kwabantu. Kodwa udaba lunye. Ake sizame ukungena phakathi kwalo mfundisi. Lapha kukhulunywa into eziningi. Ingilosi lapha ithi liwile iBhabhiloni. Kukhulunywa ngani la? Kuyini iBhabhiloni elikhulu liwe kuchona? Akusichasisele. Siyabonga. Engcenye singaqala sichasise iBhabhiloni. Ngoba ngumfanekiso. Umfanekiso. Sizananzela ukuthi ngesikhathi uJohane ebhala iBhabhiloni esiyaziyo esingathina i-physical Babylon yayivela isidilikile ingasekho yadilizwa ngundoda okuthiwa nguZexas kudala le emuva. So ngesikhathi uJohane ebhala vele iBhabhiloni yayingasekho. Kodwa lapho uthi liwile iBhabhiloni wayekhuluma ngento eyenzakala ngesikhathi sakhe. So kutsho ukuthi lapha encwadini kaSambulo igama elokuthi iBhabhiloni isetshenziswa ukufanekisa okuthile okumele sikuzwisise. Yikho singakubamba lapha. Njalo futhi incwadi kaSambulo iyasebenzisa kakhulu imifanekiso yeTestament elidala. So nxa ukukhulunywa ngeBhabhiloni sokumele sidinge ukuthi kathi eBhayibhilini vele iBhabhiloni isuka ngaphi. Njalo idume ngani. Okwenza lapha kuthiwe iBhabhiloni liwile. So singabuyela eBhayibhilini mhlawumbe uGenesis 10 ivesi 8 sisiya ku 12 engene abalaleli bangabamba amavesi lawo. NoGenesis 11 ivesi 1 sisiya ku 9. uGenesis 10 usitshela ukuthi ufounder weBhabhiloni ngundoda okuthiwa nguNimrod. uNimrod nxa ungafunda ngembali yakhe wakha amadolobho amanengi. Kodwa amadolobho akhe aziwa ngokuhlamukela uNkulunkulu. So kuthi ukuthi idolobho leBhabhiloni lakhiwa ngenjongo yokuhlamukela uNkulunkulu. Abanye abafundi beBhayibhili bathi bona eBhayibhilini kulamadolobho amabili aphikisanayo. Ledolobho leBhabhiloni ledolobho leJerusalem. Idolobho leBhabhiloni lalilungiswe nguSathane ukuthi liphikisane leJerusalem. Idolobho likaNkulunkulu. So sifundana okwakuqala ukuthi iBhabhiloni ekusungulweni kwayo lidolobho eliphikisana loNkulunkulu. So lidolobho elilwa lemilayo kabani kaNkulunkulu. Singabuyela emva kancane mfundisi ukuncedisa abalaleli khona phana okhuluma khona ngesisekelo seBhabhiloni. Ungabona isahluko sika 11. Ungafuna ukubuyela emva kancane nje ukunika umfanekiso ukuthi labana babesakha babele ngqondo bani. Sesisi emphotshongweni waseBhabheli. So ku chapter 11 kaGenesis sihlangana labantu beBhabhiloni beBhabheli khonapho. Besakha umphotshongo ababesithi bona hayi thina asifuni kulalela icebo likaNkulunkulu lokuthi simemetheke sigcwala umhlaba wonke. Kodwa sizazakhela idolobha elikhulu sizakhele ibizo elikhulu. So sifunda ukuthi umoya
owawufuqa abantu beBhabhiloni ngumoya wokuzikhukhumeza umoya wokuziphakamisa umoya wokuhlubukela uNkulunkulu kumbe ukuphikisana lemithetho yakhe oyiwo umoya kaLucifer ehlamuka ngaphi ezulwini so kutshengisa ukuthi uLucifer wathela futhi umoya wakhe ngaphi eBhabhiloni abantu abakha umphothongo wathi suphezulu yikho lapho uNkulunkulu athi ngangcono sehle siyebona ukuthi abantu laba benzani ngoba singayekela ukuba misa into yabo lezafika khatshana ngoba kukhanya babambene ekuhlamukeni kwabo yikho lapho uNkulunkulu ehla khona evele ezulwini wabuya wasephica izindimi zabantu laba behluleka ke ukuya phambili ngokwakha umphothongo waseBhabheli so esikuthathayo lapha kuyini nxa sikhangela kuSambulo sithatha ukuthi iBhabhiloni isungulela ukuhlamukela uNkulunkulu wakuqala ngenye indlela mfundisi ungakayikhatshana ukuthi ibale lithi iBhabhiloni nxa sihlangana lalo eBhayibhelini isikhathi esiningi ngasilanto ezinhle esingazikhangelela kulo asikhangelela nganto ezinhle yes ungavela uzibale njalo vele usukwazi ukuthi okulandelayo yes so okunye njalo ngeBhabhiloni le sesikubonile ukuthi iBhabhiloni kwakulidolobha lapho okwakudlalela khona imimoya kaSathane uSathane wayefuqela abantu laba ukuthi bafake imithetho ephikisana lobani loNkulunkulu njalo amaJuda ngolimi lwamaJuda babesithi bona igama elokuthi iBhabhiloni ligama elithi ukusanganiseka iconfusion ngenxa yani babesithi kule confusion okwakuqala ikhona lokhu ukuthi kwaba le confusion yama languages ingcabancoza lokuthi njalo eBhabhiloni kusukela ngesikhathi sikaNimrod iBhabhiloni idolobha liyani lixubanisa inkolo bacheba lobukhana bachebe lokana bahlangana so amaJuda bathi ukuthi isystem le eBhabhiloni le isystem yokusanganiseke econfusion ngokunye futhi okumele sinjani sikubambisise khona lokho so ngenye indlela nxa umfundisi khona kuyacaca ukuthi nxa sisithi iBhabhiloni lapha sibala udawo lengilosi sesibili kasikhuluma ngeBhabhiloni elikhona umuntu angalibona likhombe sikhuluma ngenkolo kumbe isystem ethile yes so khona lapho esingakugcizelela futhi ungafunda ku1 Peter 5 encenye le ngingayifunda ngoba ingasincedisa ukuthi sizwisise kuhle indaba esikhuluma ngayo la nguPetro lo eloba la ku1 Peter 5 ivesi ngu13 uthi yena ibandla eliseBhabhiloni elikhethwe njengani liyalibingelela lo Marko indodana yami nguPetro lo wayebhala ngesikhathi sakhe njengoba ngeke ngalandisa lapha ukuthi iBhabhiloni liyani yabo neBukhadinezar yayivele injani ingasekho ukuthi physical Babylon kodwa lapho uPetro ngesikhathi sakhe ukhuluma ngebandla eliseBhabhiloni ngezinye indlela kutshengisa ukuthi umoya lwana uNimrod aqalisa lawo uSathane uyabe ufaka kuma systems achiyeneyo kuzizukulwane zonke yikho umoya wokuhlubuka umoya wona lona okuhlamukela uJehova nokuphikisana lemithetho yakhe yikho ke lapho uPeter ngaleso sikhathi uthi yena ibandla eliseBhabhiloni ngaleso sikhathi uSathane wayesebenzisa iRoman Empire ukuphikisana lentando kabani kaNkulunkulu so uPeter nxa wayesithi ibandla eliseBhabhiloni wayekhuluma ngamakholwa eqiniso ababe kuRoman Empire bakhuluma ngabo la so kutshengisa ukuthi even abapostoli bakaJesu babekwazi ukuthi kulomoya weBhabhiloni wawuvela ukhona emhlabeni so ngezindlela sebesebenzisa leli gama babe ngasalisebenzisa ukukhuluma ngephysical Babylon yadlulayo basebenzisa ukukhuluma ngespiritual Babylon iBhabhiloni yakomoya isystem kumbe inhlanganiso ephikisana loNkulunkulu ephikisana lemithetho kaNkulunkulu yiyo futhi okukhulunywa ngayo lapha kuSambulo kakungcono yini mfundisi ukuthi ubuyele kancane kwesike sakuthinta kumaviki ambalwa ukuze abalaleli basichume kahle ukuthi sokusihamba ngendaba uyakhumbula ukukhuluma ngendoda yokuhlubuka kuThesalonika 2 ngale ivesi ngu3 lo 4 lokho kungumnakano ofananayo siyakhumbula sike sathinta njalo ngendaba yokuguqulwa kweSabatha indaba le iqhakathekile nxa sesikhuluma indaba yokuphuma eBhabhiloni njengoba vele sikhuluma indaba yeSabatha lo daba lwengilosi yesibili sinanzela ukuthi yona le system okuthiwa iBhabhiloni ekhulunywa la yiyo isystem eyaguqulayo esike sathinta embalini ngale indaba kaAD 321 ukuthi ukukhonza ngesonto kwakungekho kungakafika uAD 321 amaKristu wonke babekhonza ngeSabatha kodwa ngemva kokuphenduka kwaConstantine kwaqalisa ukuthi abakhonzeni ngeSunday kwafaka iFirst Sunday lo isystem yona leyi uPeter akhuluma ngayo la okuthiwa iBhabhiloni yiyo eyaguqula imithetho kabani kaNkulunkulu iyaguqula usuku lokwenze njani lokukhonza sibuyele kancane mfundisi ngifuna bonani igama elithi iBhabhiloni suzamile ukuthi silichuke lizwakale ake sikhangele amabala lasinso lapho liwile iBhabhiloni esikweni kuthiwa fallen yes
kumbe esingathi lidilikile singathi lidilikile ngamanye amazwi ngenye indlela yokubeka so nxa kuthiwa lidilile lapha kutshone owaqala ukuthi iBhabhiloni uyinhlanganiso engafinyeleli umgomo kaNkulunkulu ngenxa yezono zalo ngoba iBhabhiloni isystem eyenza isono uNkulunkulu akukhangeleleyo ukuthi liyefika khona kalifiki ngoba lona liphikisana lentando kabantu kaJehova yikho kuthiwa liwile iBhabhiloni nxa kuthiwa liwile njalo kutshengisa ukuthi levangeli leli selithunyelwe lacha egcekeni so kumele ukuthi abantu abakhangeleyo ukuwa kweBhabhiloni lokusilela kwalo kuzinga uNkulunkulu afuna liyefika khona kumele abantu baphume eBhabhiloni ngezindlela ukuthi abantu kumele baphume enkolweni ezingalandeli iBhayibheli ngakubamba umuntu omfundisi kungatsho khona ukuwa kokwehlisa ukuthi iBhayibheli lithe yes kodwa kube lemfundiso ethena hayi lanxa iBhayibheli lisithi kodwa osake sakukhuluma ukuthi khona abantu bafundise imfundiso ziyimkhuba yabantu yes ongasiko kufundiswa iBhayibheli ukuthi istandard sikaNkulunkulu basikhangele kodwa bona bathi hayi lokho ayingcena ku convenient kungangwasi babe sebefundisa okusilelayo emgomeni kaNkulunkulu besehlisa izinga uNkulunkulu alikhangeleleyo elomthetho wakhe kuhambelana ngaphi singaqhuma ngaphi esabatheni indaba yesabatha lapha ingena njani siyabonga sesike sathinta lapho ukuthi iBhabhiloni ekusungulweni kwayo yisystem ephikisana lomthetho kaNkulunkulu njalo yisystem ekhulisa ubumina emuntwini so nxa kuyisystem ekhulisa ubumina emuntwini usuku lwesabatha lubuya njengomuthi njalo ngoba usuku lwesabatha luyangifaka endaweni yami efaneleyo lo uNkulunkulu lumfaka endaweni enjani efaneleyo so usuku lwesabatha lusincedisana lusincedisa ukuthi sibuyele lapho esavela khona singabi njengalabana esikhulume ngabo abakaGenesis 11 abathi let us babegcizelela umina kodwa usuku lwesabatha lusibisele ukuthina hayi thina singabantu abayizidalwa ofanele ukukhonzwa uNkulunkulu hathi thina akula umuntu okumele azikhonze okwakuqala lokho then okunye okwesibili futhi sikhuluma ukuthi iBhabhiloni yisystem eguqula umthetho kaNkulunkulu kugoqela lo mthetho wani wesabatha so lapho uNkulunkulu uyasibiza njalo ukuthi hayi yena kazange eBhayibhelini njengoba sakulonda kusukela kuGenesis safika kuSambulo asizange sibone lapho uNkulunkulu akaguqula khona isabatha kodwa indaba yokuguquka kwesabatha yeza le system yona leyo ukuthiwa iBhabhiloni so uNkulunkulu uyasibiza usivula amehlo ukuthi abantu abami engibathandayo engabahlenga ngegazi lami emthini waseCalvary sukanini emfundisweni engeyamanga eBhayibhelini bese libuyela emthethweni yami likhonze ngosuku lwami lwangesabatha kuza likhumbuza khonokho imvelaphi yenu lapho elivela khona mfundisi benthi nxa uzayibala ekuSambulo 17 verse 5 that is singakha uSambulo 17 verse 5 bese siqoqa kwesisiqoqa ngonxuso luba khona yes ku chapter 18 yes siyabo uSambulo 17 lapha ithi yona ebunzini lakhe kwakulotshiwe ibizo eliyimfihlakalo lokuthi iBhabhiloni elikhulu unina weziphingi lo wamanyala wonke emhlabeni so lapha sesifisa ukuthi sihlanganise umcabango lo mcabango wewayini le nasiyaninda laphana ku chapter 14 verse 8 sitshelwa ukuthi lidakise izizwe ngewayini lokufebe bani kuyini khona so iwayini kuyini imfundiso zamanga ezeBhabhiloni ezingeyamanga eBhayibhelini eziyimikhuba yabantu esakuthinta lokhuyana yikho lapho iBhayibheli sithi yona iBhabhiloni lifaniswa lonina weziphingi eBhayibhelini singabala kuEphesians chapter 5 verse 22 siya ku 25 uNkulunkulu ufanisa ubudlelwano phakathi kwababa lo mama lobudlelwano bakhe lebandla so kutshengisa ukuthi nxa ukhulunywa lapha ngonina weziphingi kukhulunywa ngebandla elihlamukayo ngoba kuSambulo 12 kuyakhulunywa ngebandla elihlambulukileyo ngayo lapha kodwa kuthiwa kukhulunywa ngomama oyisiphingi la kusitho ibandla elifundisa imfundiso ephikisana leBhayibheli yikho lapha kuthiwa iBhabhiloni leyi ingunina wezifebe lwamanyala umhlaba ukuthi iBhabhiloni yiyo ingqungquthela yokuphikisana loJehova ukuthi ngezinye indlela ilabantwana bayo ilokunye okuyizikhwamakhwama kwayo kuyilandelayo okuthatha imfundiso zayo kodwa lapha iBhayibheli yasitshela ukuthi ke akula sizathu esokuthi thina siqilwe ngoba iBhayibheli likhona ukusilamulela ibisithi yona kule wayini leBhabhiloni njengoba njengakuthini zimfundiso zamanga ezigoqela khona lokhu ukuxubanisa inkolo zamadlozi lenkolo zesiKristu zinenge imfundiso zakho lakho lokho kubala mfundiso kosuku lokuqala lweviki
endaweni yesuku lesikhombisa ngoba into engeyamange eBhayibhelini ingafundiswa kuthiwe iseBhayibhelini ingekho kuba lobunzima sokulohlupho kulobunzima ake sikhangele unxuso mbonani ubuthe uzaluthinta unxuso lunxuso bani oluzayo kwabantwini abaphakathi kwemfundiso ezinjalo. Siyabonga ngizafunda lapha uSambulo 18 engese abalaleli bangayifunda kusukela kuverse 1 siya ku4 kodwa ngizafunda uverse 3 lo 4 ithi yona ngoba izizwe zonke zidakiwe liwayini lokungcola kwalo lamakhosi omhlaba aphingile lalo labathengisi bomhlaba banothiswe yinotho yalo enkulu iBhabhiloni kunoma eBhabhiloni khona phana ibisithi yona kuverse 4 ngasengisizwa elinye ilizwi livela ezulwini lisithi phumani kulo bantu bami ukuze lingahlanganyeli kanye lalo izono zalo lezifo zalo so ubizo olukhulu lapha kudaba lwengilosi yesibili ngolokuthi siphume eBhabhiloni siphume emfundisweni ezingeyamanga eBhayibhelini uNkulunkulu uthi kafuni ukuthi sibhubhe ngoba uyasithanda afuni ukuthi silahlwe ngoba uyasithanda yikho esicebisa lapha ememezela iBhayibhelini leli liwile lehlise izinga likaNkulunkulu kalifinyeleli umgomo kaNkulunkulu njalo liyafundisa imfundiso zamanga umhlaba ucina udakwa imfundiso zamanga kodwa uNkulunkulu uthi mina lawe kasiphume eBhabhiloni ngoba sesizwile amaqiniso ani aweBhayibheli. Mfundisi akungincedise ikakhulu nxa kukhulunywa ukuthi iwayini leli liyadaka. Ngikhumbula ibala lesikhiwo likhona delusion. Ukuthi umuntu akholwe amanga athi liqiniso. Umuntu angancediswa njani ukuthi omunye umuntu yakholwa amanga athi liqiniso into eluhlaza athi yena kayiluhlaza ibomvu akhuluma okunye angancediswa njani ukuthi umuntu abone iqiniso lokuthi hayi into lenxa kuthiwa imnyama siyabona so esikukholwayo yikuthi sonke njengamaKristu i-common ground yethu esilayo liBhayibheli so ukuthi uyehlukanise bajayela ukukhuluma phakathi kwamanga leqiniso bajayela ukukhuluma abanye umzekeliso othi abakhangela izimali nxa kusiba lezi mali zefake abastart bona leziyane zefake ngoba ziningi kodwa bastarta imali eyi original angabakwazi original kungavele kubuye ifake uyasathi le kuyini kazikhathazi ngefake so lapha thina sifundani kumele sigxile eBhayibhelini singagxila ezwini likaNkulunkulu kuza sincedisa ukunanzelela imfundiso zamanga njalo iBhayibheli nxa silifunda kumele sibe le ngqondo leyana evuma ukuvumela uNkulunkulu ukuthi asivezele intando yakhe ngingavele ngingene mina ngilokwami engudingayo kwesinye isikhathi umuntu uyabala iBhayibheli efuna ukusekelana lemicabango yakhe avele elayo kwenye isikhathi khona kuyenza ukuthi umuntu angasaboni uNkulunkulu afuna ukukhuluma kodwa singagxila eBhayibhelini inkolo yethu isekelwe eBhayibhelini kuza sincedisa ukuthi okubomvu sithi kubomvu okumhlophe sithi kumhlophe singakuphicaphi. Ngibona umfundisi kuyancedisa kakhulu abalaleli ukuthi iBhayibheli bazibalele kunjalo ngingananzelela nxa ngangifunda ukuchayela imota owayengifundisa imota wathi umuntu oke wafunda ukuchayela imota ebamba ngendlela engayisiyo kuba nzima ukumfundisa ngoba sokumele aqala ngokukhitshwa lokhuyana akufundile okungayisikho kodwa ungaba lo muntu ofundisekayo ovele efundise ukuthi alokho kwenziwa kanje angabuyeli kulokhana kudala ufunda lula. Singathini nxa sikhangeli kakhulu lona ludawo lwengilosi yesibili olugqugquzela abantu ukuthi kabaphume eBhabhiloni omunye umuntu uyayo sithi na mina kodwa mbona lokho engubonayo kuliqiniso njalo nxa yathena uthutha bonke laba balahlekile bebaningi kangaka sengeke ngizwa bekhuluma ukuthi kungani ezinye izinto amaqiniso abanjwe ngabantu abalutshwana bese bekhangela abantu bathi abantu abalutshwana kangaka ukuwabala uthwana kubezela kwangcwele bangabe beqinisile abaningi bonke bangabe belahlekile kungenzakala khona ukuthi abanye bazi bathi uNkulunkulu ukuthi abantu laba bangalahla bonke laba uningi babo kodwa engcenye lokho iBhayibheli nje lilemzekeliso eminingi ofika kimi masinyane nguDaniel chapter 3 ukuthi eBhabhiloni laphana abantu abasala beseqinisweni bathathu abasala bemi abasala bengazange bakhothamele isithombe so laphana sifunda ukuthi uNkulunkulu nxa ekhuluma ngeqiniso lakhe
akakhangelanga amanani abantu ukuthi abantu bangaki akukhangelayo ukuthi yena utheni eBhayibhelini so indaba ayisoyamanani indaba yokuthi uNkulunkulu uthini njalo kunye futhi esikubonayo ukuthi ungakhangela nje iBhabhiloni ungayilonda kuhle usuka layo kuTestament elidala uzathola ukuthi kulezinto eziningi ezenza vele zingahambelani leBhayibheli ezigoqela mhlawumbe ukukhonzwa kwezithombe kuba lezinye izithixo okuningi uNkulunkulu asicebisayo ukuthi singaze sakwenza ezwini lana so lapha still uNkulunkulu uyasibiza njengabantwana bakhe ukuthi asisuke nini enkolweni eziyimilayo yabantu iBhabhiloni yisystem yomuntu iBhabhiloni ababuza ukuthi iBhayibheli lithini hayi bangahlala phansi bona bavumelane bayenza kuphela kodwa inkolo yeBhayibheli ayitsho njalo akumelanga seyame emuntwini ngoba uThixo nguyosibizela ukukhonza so kumele siyame eBhayibhelini lokuthi ufundise enye into engithathekisayo ukuthi iBhayibheli incwadi etholakala pho semzini yonke kunjalo kukalutshwana ukuthi ufike ngikhaya uthi ngicela iBhayibheli uliswele sibe ukuthi hayi lapha kula Bhayibheli kunjalo imizi eminingi lapha kweleZimbabwe iBhayibheli likhona singathini kubalaleli mbona ngenye into besingayigcizelela mfundisi singakagqibi lolu hlelo lwalamhlanje ukuthi khona nxa kulento besingayenza kulolu hlelo lokufunda iBhayibheli ukubuza iBhayibheli likuphendule yikugcizelela ukuthi abafundi bathande iBhayibheli kunjalo bathanda ukuzibalela ukuthi ngabangaphi labana ukuthi ababe uPaul wathi nxa echuma abeBeria ngithi babethi nxa bengeza uPaul ekhuluma into ayizibalela akhangela ukuthi engutshelo ngumfundisi yikho yini nasi indaba singathini kubalaleli ngalindaba udaba lwengilosi yesibili nxa siba ngekugqiba nje okwakuqala sigcizelela ukuthi ukukhonza ngeSabatha kuyaselapha enkolweni yonale yamanga eBhabhiloni inkolo ekhulisa imfundiso zabantu kulezi kaNkulunkulu ezingekho eBhayibhelini inkolo ephikisana lemithetho kaNkulunkulu kodwa singakhonza ngeSabatha siyalanyulelwa kulezi imfundiso ngoba iSabatha iyasikhumbuza ukuthi savela ngaphi kumele sikhonze bani so okunye esingagqiba ngakho ukuthi akwenelanga ukuthi umuntu azwe lolu daba abe lokho esemfundisweni engahambelani leBhayibheli yikho lapha sithethina uNkulunkulu uthi phumani kilo bantu bami so indaba isekuthini nxa usuzwile iBhayibheli elikutshoyo kumele uthathe inyathelo ngokukholwa kuJesu ngoba uJesu uyakuthanda uJesu kuhlengile uJesu uyakumela ngithola sekwahluleleni engilosini yakuqala uJesu amsithi kodwa mntanami ngikuthanda kangaka sengikufundisile ke uzahlala yini emfundisweni engingakutshelanga zona ngeyindlela indlu yatsha phuma uye endaweni evikelekileyo lapho uJesu akubizela khona nasi ngobe balaleli zakithi ukubana siyanxuswa lunxuso lolu phumani kilo bantu bami lunxuso lothando mfundisi ngithi phumani kilo bantu bami siyanxusa ukuthi hey asithandeni iBhayibheli ungathi umfundisi uNdlovu uthe umfundisi uMpofu uthe ibandla elithize lithe kodwa litheni iBhayibheli yiyo incwadi esizakwahlulelwa ngayo ekucineni uNkulunkulu asinike yona uNkulunkulu lomusa akabe lathi asiphathise sibe nesibusiso ngalesi sifundo sidibane njalo kuvikelizayo ngesikhathi esifananayo endaweni efananayo inkosi siphathise siyabonga